Ami kre leva-u pa nha tera. Novidadi kriolu na ária pesoal, nu ta kumesa logu ku Nelson Freitas. Dja bu sabe, nha nomi é Anilton Levy y bo é ben-vindu a Novidadi Kriolu. Nu kaba di obi Nelson Freitas ku tema Dipôs di Kuarentena nes intro. N ka meste nen aprezenta-u pamodi si bo é fan di múzika kabuverdiana, sertamenti dja bu sabe ma es múzika dja torna un hit. Dja ultrapasa un milhon di vizualizasons. Epá, es vídiu so foi lansadu a 5 di junhu inda. Nton inda ka ten nen mes y dja sa ta bonba na tudu Ke plataforma y ovidu popular na mundu interu. Pós kuarentena, ami kre leva-bu pa nha tera Pa mostra nhas gentis bo beleza Ami tene pilon di pikena. Gosi nton nu ta sigi ku novidadi kriolu. Ta kumesa pa prizenta nhos Nutada. Nutada é un prujetu muzikal pesoal ki surji na Purtugal. É formadu pa múzikus di Kabu Verdi ki ta rizidi na Purtugal. N ta traze nhos li un tema ki txoma Muda. Y si nhos fika interesadu, sta más múzika na YouTube ki nhos pode dipôs ba txeka. Ganância pa kese um dia Ta kaba-bu ku es alegria E oiá-bu na rostu e rupia E fika xeiu di agunia. Artista Dynamon lansa álbum indipendenti. Es álbum ten 14 faixa y dja sta ta sirkula na tudu ki é plataforma dijital y ten partisipason di Djodje, Luni Johnson, Loreta y otus artistas. Fika ku un xerinhu di múzika Es ka sabe. Es ka sabe ken bo é nen ken bo ten na bo ló Purtantu é kritika Es ka ta oiá o ke nos dos ten pasó Homi bunitu é nos ki ten, mudjer bunitu é nos ki ten Si bu konxe es frazi dja bu sabe ma el é di Blacka Izatamenti, es artista dja lansa novu tema Múzika txoma Sakedu Bu ten kuriozidadi? Txeka un txerinhu dipôs bu ba txeka. Si ki é mundu, eh, uh, Fla di si ki nu fetu É ka txuba, é ka bentu, é ka sol Ka saúdi pa alimenta dor Rappers Hélio Batalha, Traquino y Dibas Mob djunta y es kria un festival online ki txoma Djunta Mô. Y nes iventu partisipa várius artistas, várius múzikus ki da ses kontributu di forma, epá, gratuitu y online ta faze show. Dimora 3 dia y es konsigi arekada más di 200 kontu ki es ta ben gosi distribui pa famílias karensiadus na interior di Santiagu. Es jestu ben mesmu a kalhar purki nu sabe di situason ki nu sa ta pasa na mundu interu, sobritudu interior di Santiagu ki é txeu dipendenti di agrikultura i nu sabe ma nu ten dias undi ki produtividadi agrikula foi muitu baixu, nton es ajuda ta ser ben-vindu. Inisiativa du tipu ten sidu feitu pa várius grupu, nu ta para li pa nu parabeniza y pa motiva es pesoas ki sa ta leba inisiativa du tipu pa frenti y ki pa kontinua. Y es li un parabens spesial pa es 3 rapper, Hélio Batalha, Traquinos y Dibas Mob pa es kontinua ta da ses kontributu y sertamenti des union solidáriu ta ben sai un múzika ki brevimenti nu pode ben li anunsia na Novidadi Kriolu. Nu ta fika li ta guarda y bo ki é fan sertamenti bu ta kurti. Dexa bu like la sin dibaxu. Komenta y partilha pa mundu sabe des novidadi. Por hoje é tudo, volta pa próximo vídeo ku más novidadi. One love!